Hallelujah. Tuzing caan ah Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan i dam le lawm tein ni ceu dawh kan hmuh khawh ṭhan a sunglawi tuk. Hi nun saunak kan ti lengmang mi hi atu a simi caan te Bawipa na kan zaangfahmi te hi a hman zia kan thiam lengmang nak ah khan Bawipa zaangfahnak thawngin nun saunak a hong phanmi a si. Atu a simi caan hi a biapi hringhran ko timi kha van langhter ṭhan ka duh. Bawipa na caan ṭha a kan serpiakmi hmanzia kan thiammi ah hin lunglawmhnak tling taktak a um ko ti kha langhter ka duh. Hi kan chim tawn bantukin nawlngaih timi cu a zungzal ca si loin atu a simi caan te nawl kan ngeihmi kha Bawipa lawmhnak a tling ko. Cucaah nawlngaih kha herh sual hna hlah usih. Minung tampi cu nifatin te zeitin thla nawl kan ngeih khawh lai timi lungput kha Satan nih a kan thlen sual tawn i atu nawl ngaih dingmi zong kha zeikitila thachiat le lungder in kan um tawn. Asinain Bawipa nih a kan zaangfahmi cu atu te hi si i thaizing kong cu ahohmanh kan hngalh khawhmi um lo. Thaizing paoh kha cu Bawipa kut um dihmi si. Bawipa nih a kan zaangfah le kan phanh ṭhan te dingmi ka si. Sihmanhsehlaw cu Bawipa zaangfahnak kan hmuhnak ding caah cun atu i Bawipa nih a nawl ngai u a kan timi chung i kan nunmi kha thaizing caah hmual ngei ṭhan dingmi ka si. Cucaah thaizing a mi lunglawm si kan tuah ahcun nihin a nawl ngaimi kan si a hau. Kan al lai maw? Thaizing a mi lunglawm si kan duh ahcun nihin a nawl ngaimi si a hau. Hi minung tampi hi atu a simi caan kha a hman zia kan thiam lo ruangah thaizing kan hmuh dingmi lunglawmnak kan hmu kho thawn lo i thaizing kan Bawipa dah kan zaangfah i lunglawmnak kan hmuh lo tikah a chia caan cu kan vuivai sual tawn, kan vuivai sual tawn. Ka kha le CDC ahcun zahan i caan kan rak hmanmi chungah Bawipa nawl kan rak ngeih lo nak nih a chuahpimi kha rak si. Khat le kan chim sin Bawipa nih a tuahmi si loin kanmah nih kan duhmi te kan zunmi kha si lengmang. Cucaah cun atu a simi caan te hman thiam hi hmual a ngei cem ee ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Le tu zing ah thazaang hna ti ka duhmi cu Khrih lamkaltu sinak nih Khrih lamkaltu sinak mu nih a chuahpimi nun Khrih lamkaltu sinak. Kannih Pathian fale paohpaoh hi Pathian pennak chung kan luh hnu ahcun Khrih lamkaltu kan si. Khrih lamkaltu. Cucaah cun lamkaltu ka simi timi caan tampi ahcun mu kan identity, kan identity timi kan sinak kha, kan sinak kha langhter peng a hau, langhter peng a hau. Pathian sunparnak cu kan sinak kan langhter khawh tikah cucu sinak cu hmur laka menmen a si lo. Kan chim lengmang tawn biaknak le pennak ai dannak lengmang cu mah khan si. Hi Pathian fa ka si ti kha caan tampi ahcun biaknak ahcun kan hmur kan langhter sinain pennak ahcun kan nun langhter a si. Ka pennak cu kan nun langhter a si. Cucaah nifatin te Khrih lamkaltu kan si lawng ah khan kanmah le kanmah lam kan i kalpiak lo. Jesuh Khrih lam kalpiaktu kan si. Jesuh lam kalpiaktu. Cucaah ka chim tawn bantukin kan nun ah kan nun ah Pathian langhter kha a biapi tuk. Kanmah langhter lo kha kan nun ah Pathian langhter kha khale cun kan pawngkam hmumi vialte nih kan nun i Bawipa an hmuhmi kha herh taktakmi ka si, herh taktakmi ka si. Cucaah Pathian bia Pathian bia kha kan chung i kan nunter tikah cu Pathian bia nih cun Khrih kha a langhter. Zeicahtiah Jesuh nih zeiti keimah cu lam le biatak le nunnak ka si a ti. Cucaah lam nifatin te kan nunnak lam zong a si i biatak zong kha a si fawn. Cun nunnak zong kha a si fawn. Cun Jesuh ah khan zeizong vialte a tling dih. Khalle kan chim si ahcun Jesuh ah khan Pathian duhnak vialte a tling dih. Cucaah Jesuh nun zohchin a kalmi kan si caah hlanlio lamkaltu vialte hna kha lam an kalpiakmi cu Jesuh a si. An tuahmi vialte kha Bawipa caah an tuah dih. Bawipa caah an tuah dih. Anmah pumpak sunparnak pakhat an tuah lo. Khakha hlanlio lamkaltu hna lungput a si. Cucaah nihin ah kannih chinchin cu kannih chinchin cu kannih chinchin cu ka ti tikah nan van theihthiamnak ding caah hlan ah kan hmai ka rak kal cakmi tam tuk an rak um. Cucaah cun kanmah thi le sa hrimhrim in thi le sa hrimhrim a rak nungmi kan Bawipa Jesuh kha rak nung ko hmanh sehlaw kan Bawipa Jesuh cu Pathian fa tak hrimhrim pei a si cu nan ti sual si si ahcun atu Peter te hna Johan te hna Paul te hna an si zong ah Ka hna hrimhrim nih khan nifatin te an nunnak lamkaltu sinak kha an rak langhter i cuticun an nunnak ah khan Bawipa kha mi vialte nih hmuh kho dingin an rak an rak kalpi. Cucu in an rak tuah. Zeitin an rak kalpi cu nun cawnnak in an rak kalpi mi ka si. Nun cawnnak an rak kalpi mi ka si. Nun cawn le nawl cawn khai khat deuh lo. Atu hin nawl cawn timi cu lenglei in lenglei i thil an tuahmi kan cawnmi si. Nun cawn timi cu chunglei in si, chunglei in ka khai khat lo. Biaknak paohpaoh cu nawl cawn in kal a si. Sihmanhsehlaw pennak paohpaoh cu nun chunglei nun cawn in kal a si. Mai khai khat lomi si. Sihmanhsehlaw chunglei nun cawn a har tawnnak cu minung nih an hmu kho lo. Minung nih an hmu kho lo. Minung nih an hmu kho lo timi a sullam cu khat le kan chim si cu minung cun lenglei an zoh cang caah khan minung nih an hmu kho lo tikah minung thangṭhatnak kan tong lo. Minung thangṭhatnak kan tong lo. Cun nun cawn tikah hin Bawipa nih khan nun a kan cawnpiak tikah a kan thlei lengmang, a kan thlei lengmang, a kan thlei lengmang, a kan thlei lengmang tikah cun cu a kan thlei lio ahcun minung nan kan hmuh sual lengmang, minung nan kan hmuh sual lengmang. Cucaah khat lei ka chim si cun hawi hawi sin ah hawi hawi sin ah ṭhutdirter loin hawi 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 sin in an chuah lengmang tikah hawi sin chuah kha biaknak na cohlang kho lo. Hawi sin a chuah na chuah sual si ahcun khat lei ka chim si ahcun nangmah kha an in hmu thiam ti lai lo, an in hmu thiam ti lai lo. Zeiruangah hawi hmu ning a hmu lomi, hawi ruah ning a ruat lomi, hawi kal ning a kal lomi cu vawlei nih hin serhsat, vawlei nih an zomhtaih. Cuka zawn ti in khawhnak na ngeih hau. Cuka zawn ti in khawhnak kan ngeih hau. Cucu in khawhnak na ngeih lo cu nun na cawng kho dia lo, nun na cawng kho dia lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah minung tampi nih nun an cawn khawh lonak cu ti, ti si ahcun hi vawlei i hi vawlei sining an rak kal lengmang mi kha an kaltak siang lo, an thlah siang lo. Kha an thlah siang lo na nih khan Bawipa nih hrawmh a duhmi hna nun a hrawmh kho hna lo. Bawipa nih a hrawmh duh hrawmh kho hna. Le nan fian tukmi cu si ahcun nina tukforhnak vialte cu kan hmu min ra ko cu mu. Kan theih min ra ko cu tukforhnak vialte cu. Asu kha kan hmuh nih kan theih kan timi cu si ti cun Bawipa nawl ngaih a pem ve lomi hna. Biaknak minung hna hi vawlei zei kitala anmah serem ning a nungmi hna nih an chimmi bia kha kan caah tukforhnak ai cang lengmang. Cu ruang cun ka chim duhmi ti si cun cuka zawn cun kanmah ka fim ngai ngai hau mi si. Fim ngai ngai hau. Cu cu Pathian nih hin kan thinlung kan kawlmi kha thluachuah a pek ve lengmang caah khan kan thinlung nih khan minung duhnak ma kawl Pathian duhnak dah a kawl. Cucaah ni ah Pathian nih a dawt taktakmi hna a fale cu a thlei lengmang hna i amah nun kha a cawnpiak hna. Amah nun kha a cawnpiak hna. Cu nun a cawnpiak hna tikah cu nun a cawnpiakmi hna zong cu a herh a ti caan ah amah lila tette khannak caan kha a on ṭhiamṭhiam hna. Sihmanhsehlaw nun cawnnak a luhpi zungzal ko hna, nun cawnnak a luhpi zungzal ko hna. Kan hnu zarh ah kan chimmi bia pakhat te kha van char ṭhan ta ka duhmi cu Jesuh kha kum 30 chung nun a cawng. I cu hnu ah cun thawngṭha a chim. Ka dawtmi u le ka nau hna, nihin ah nun nan cawnnak in nan tha a ba sual maw timi zong kha hal kan duh hna. Nun nan cawnnak in nan tha a ba sual maw? Na pha ba sual si ahcun lamkaltu na sinak kha na van philh sual hna si kho hnga maw? Ahodah ka si? Ahodah ka si? Ahodah ka si? Cucaah zeitik hmanh ah midang he tahchunh lo ding. Midang he nai tahchunh sual si na tha der zungzal ko la. Na tha der zungzal ko la. Le minung tampi cu Bawipa nih an hruai hna nak ah khan midang a hruai hna ning he khan ai tahchunh sual caah anih vial cu tin si tiah minung tah ning in ziah kei hi bantuk hi ka ton hnga ziah anih man ton rung lo tiah minung tah ning tah sual kha Satan hlennak taktak a si. Cucaah cun tuzing ah hi thawngṭha ngaimi vialte chim kan duhmi hna cu si ahcun pumpak cio Bawipa nih a kan hruai ning kha pakhat ai khat cio lo. I a kan hruai ning cio kha kan caah ṭha bik in a kan hruai cio, kan caah ṭha bik in. Le aho hruainak man kha a ṭha cem hlei lo. Bawipa nih a kan hruai ning cio kha a ṭha cemmi a si. Na tonmi kha hawinak na har deuh ti na ruah men ko lai nain cucu na ruahnak sawsawh a si. Khatlei ka chim si ahcun cucu nangmah nun cawmtu dingah Bawipa nih herhmi te kha Bawipa nih an pekmi si ko. Pumpak cio kan nunnak kha. Cucu na cohlan thiam a hau. Thil hi kan cohlan khawh ti lo hnu ahcun kan tonmi hi teinak lam ti lo. Kan lai mu. Kan tonmi hi kan cohlan khawh ti lo hnu ahcun cei teinak lam ti lo. Kan cohlan khawh lawnglawng ah teinak lam um cang. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei cung rat lio ah khan minung serhsatnak vialte mu a fak aw kan Bawipa Jesuh nun kha ziati cun amah anmah ca a ra ko nain cucu an theithiam kho lo minung nih an hngalhthiam kho lo caah khan ral tu an rak ser fak tuk cu a fak tuk cu dawt tukmi hna minung nih dawtnak hngalhpiak le dawtnak zer lo cu minung fa caah a celh ding si lo cu asinain cu chung vialte ahcun zeitindah Jesuh nih a celh khawh ning si ti si ahcun a pa lamkal piaktu a sinak a philh lo i a identity a purpose hi vawlei a rat hnawhchannak kha a philh lo a philh lo. Zeicahdah ka rak tuah? Hi mi hna rak cohlan ding ka rat ṭung lo. Hi mi hna thangṭhat ding ka rat ṭung lo. Hi mi hna uar ding ka rak ṭung lo. Kei ka ratmi cu ka pa duhnak tlinter a pei ka rat ko cu. Kei ka rian cu ai dang ve ko. An rian cu ai dang ve ko. Ani nan rian tuah ve ko hna cu kei cu ka rian ka tuah ve ko la ati. Ani cu a rian lawng a focus. Kana ka chim cun a pa a pa nih a duh piakmi lawng a focus. Thil dang pakhat man a, a hmunhma a pe lo a nun ah khan. Cucaah ka langhternak cu cu hmunhma a pek lomi nih cun vawlei lei khika lei a rami vialte kha a nunnak a hmunhma a la kho ti lo. Cucaah ka langhter duhnak cu nifatin te kan nunnak hin ahodah ka si? Ahodah ka si? Ahodah ka si ti ka fiang ti nai hngalh ko ko si asin. Vawlei hi vawlei kal nih a kalmi hna he nai tahchun hrimhrim la lo. Hi vawlei a kalmi hna bia kha nih hna hnawh hrimhrim la lo. Ahodah ka si ti ka nai hngalh ko si ahcun. Ahodah ka si ti nai hngalh ko si ahcun. Hi vawlei i kal amah dup a nungmi hna kan hngar fawn hna lai lo. Cun harnak na tonmi zong kha harnak na ruat lai lo. Ruat lai lo. Na si nai hngalh ko si ahcun. Na si nai hngalh ko si ahcun. Nihin ah nan fian dingmi cu biatak na chim si ahcun biatak a cohlang kho lomi hna nih an ka cohlang lo, an ka cohlang lai lo ti kha na fian hrimhrim a hau. Jesuh a cohlang lomi nih an cohlang ve lo, Jesuh lamkaltu na si ahcun. Cucaah cun Jesuh a cohlang lomi nih cohlan na duh sual si ahcun lamkaltu sinak kha na thlau a hau. Lamkaltu sinak na thlau a hau. Cucaah cun nihin ah minung cohlan na uar deuh. Bawipa cohlan na duh deuh, nai thim deuh, nai thim deuh, nai thim deuh. Cucaah hika hin Pathian bia van zoh hna si tik duhmi te hmun hnih hmun thum kan van zoh tawn hna lai. A pakhatnak ah Korin cukhat pahnihnak ah van kau hmasa hna usih law. Korin cukhat pahnihnak a ngan pali a ngan pali in thazaang van la ṭhan ning kan sawm hna. Korin cukhat pakhatnak nak a ngan sorry sorry Korin cukhat pahnihnak Korin cukhat pahnihnak a ngan pali a hme pahra ah a timi cu a si ti si ahcun Korin cukhat pahnihnak a ngan pali a hme pahra ah thi a thiammi kan tak cung ah hin a ti. Thi a thiammi kan tak cung ah hin Fawinak kan chim a si ahcun kan minung sinak ah hin tinak kan minung sinak ah hin fawinak kan chim rih si ahcun kan derthawmnak hin ti ko rih usih. Phundang kan chim si ahcun thi a thiammi kan tak cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. A pakhatnak a ra. Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Cucu van ruat deuh tuah u. Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal. Cucu lamkaltu sinak ah herh tukmi. Lamkaltu sinak ah herh tukmi. Jesuh lamkal piaktu. Pathian fa a simi paohpaoh cu Pathian pennak chung ummi paohpaoh cu Khrih nun a ngei dingmi kan si. Cu Khrih nun cu zeidah si? Thih lengmang. Nifatin te mah ah thih lengmang, mah ah thih lengmang, mah ah thih lengmang, mah ah thih lengmang. Nihin ah hin khatlei ka chim si ahcun a si a vangmi hi kanmah kha kan si lengmang cu kan minung sinak kha kan minung sinak kha a tuar kho lomi kan minung sinak kha a thin a hangmi kha kan minung sinak kha khatlei ka chim cun nangmah kha nangmah kha nangmah kha na si lengmang. Cucaah cun kanmah kha thihter lengmang a hau kanmah kha thihter lengmang a hau kanmah kha thihter lengmang a hau. Khatlei ka chim si ahcun keimah duhning a si awk si lo. Keimah duhning a si awk si lo. Mah thihter kan timi cu kanmah duhning thah kha a si. Kanmah duhning a si awk si lo timi kha si. A biapi tuk, a biapi tuk. Nihin ah Bawipa nawl ngaihnak ah a kan dawn tuktu cu kanmah duhnak lengmang kha si. Kanmah duhning a thil a kal lomi nih khan kan si a kan vangter zungzal. Kan lai mu kanmah duhning thil a kal lomi nih khan kan si a kan vangter zungzal. Cucaah cun keimah duhnak a si awk si lo, Bawipa duhnak a si awk si. Keimah duhnak a si awk si lo, Bawipa duhnak a si awk si. Cucu Jesuh nun si cu, Jesuh nun si cu. A si a cuka zawn ti ahcun van ruat deuh si ti ka duhmi te um. Jesuh Khrih Pathian Fapa hrimhrim a simi kha ruahnak ṭhaṭha ngei ko hnga lo maw? Hmuhning ṭhaṭha ngei ko hnga lo maw? Cu bantuk hmuhning ṭhaṭha le ruahnak ṭhaṭha A ngeihmi cu a pa sunparnak caah a si ve ko hnga lo maw ai ruahchan ning ah khin. Cucu van ruat ta u chikkhat te mu kha. Jesuh nun kha van zoh ta hna usih. Pathian fa hrimhrim a si i vawlei cung a rak ra i ani cu a thiang tukmi si cu mu, a lungthin thiang tukmi si mu. Kha tikah a ruahmi kha thiang ko hnga lo maw? Ai tinhmi a thiang ko hnga lo maw? A hmuhning a thiang ko hnga lo maw? Asia cu bantuk lio ahcun zei ruangah dah ka pa nangmah nawl si ko seh a ti lengmang ne? Ruahnak ṭha tuk a ngeihmi kha ka pa mah hi tuah ka ruahnak hi tuah ti si loin ziah ka pa nangmah nawl si ko seh a ti lengmang ve hnga. Cucu dawh ruah a hau cu. Cu dawh ruah a hau cu. Ka dawtmi ko nau na zeicahtiah Adam le Khrih kha Baibal cu a kan cawnpiakmi si. Anih Khrih cu thlarau hrinmi a si caah thlarau hrinmi. Adam cu tisa hrinmi a si. An i khat lo hrin sinak ah khan. I nang le kei cu tisa hrinmi kan rak si hmasa. Nan Jesuh cu thlarau kan hrinmi a si. Cucaah khat lei ka chim si ahcun a minung sinak ah khan Pathian ral a si ti lo. Kannih cu kan minung sual Pathian ral kan rak si cang. Cu minung duhnak kha rian a ṭuan peng rih kan nunnak ah khan. Rian a ṭuan peng rih. I cucu nifatin te kanmah nih thah a hau. Kanmah duhnak thah kha kanmah rian a si. Kanmah rian a si. Na duhnak kaltak kha nangmah rian a si. Atu ah na na kan i palh lo dingmi cu ka langhter ka duhmi cu na duhnak kha kha le cun Bawipa ka duhnak he ka lak piak ko ti kha cu a fawi lai lo ka dawtmi kunau hna. Atu biaknak minung cu an duhnak kha anmah nih kaltak loin Bawipa kha lak an fial. Anmah duh thimnak in kaltak hau cu. Bawipa nih kan pekmi duh thimnak, the power of choice kan rak timi, duh thimnak a kan pekmi ṭhawnnak a hmang i kanmah duhnak kha i thim loin Bawipa duhnak i thim hau cu. Mah ka thimnak kha kanmah kut a um, kanmah kut ah, kanmah kut ah. A biapi tak. Le nangmah nai thim ve lo si si Bawipa nan thim piak lo. Kha nai thimmi tu kha thluachuah pek lai Bawipa nih thluachuah pek lai. Amah duhnak kha nai thim tikah cun thluachuah pek lai Bawipa nih. Nangmah duhnak thluachuah pe seh timi cu a si kho lomi thil si. A si kho lomi thil si. Cucu nawl ngeih lo a si. Nawl ngeih lo a si. Nawl ngeih lo. Le biaknak minung cu anmah duhnak kha he tiah Bawipa kha tlinter dingah thla an cam. Asinain Jesuh nih amah duhnak tlinter dingah thla cam bal lo. Vailam cung a thi lai hmanh ah va si kho selaw hi hrai cun luat ka duh ko nain ka pa nangmah duhnak tu si ko seh a ti ṭhan peng a ti ṭhan peng. Cucaah zeidah ka langhter duhnak si hika zawn ah hin lamkaltu sinak ah khan thlah awk a ṭha lomi i tlaih peng a haumi cu kan i tlaih pek tik lawngah cu a bia ṭhawnnak nih cun nunnak a kan pek lengmang nunnak a pek lengmang si Jesuh nunnak a kan pek tinak nunnak a kan pek timi cu Jesuh nun kha a kan pek tinak si cu Jesuh nun kha a dang um lo Bible nih a chimmi nun vialte hi Jesuh nun kha a chim nunak si nunnak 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 zungzal nunnak timi zong kha Jesuh nun lawng te kha a ram thawk dong tiang a chim nunak si thi a thiammi kan tak cungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken zungzal kan i ken kan i ken zungzal zungzal in mu zungzal in nifatin te na rianṭuannak ah na ṭhutdirnak khoika na kalnak poah Jesuh thihnak kha nai ken zungzal chim numi cu nangmah kha na thah lengmang a hau na duhnak na thah lengmang a hau na duhnak kha na thah lengmang a hau na duhnak kha a ṭha tuk men ko lai cu a ṭha tuk men ko lai cu caan tampi ahcun a ṭha tukmi thah kan har tuk cu Cucun dawkaw a ṭha tukmi thil nih khan a kan hrawh lengmang mi si cu. Nawlngaihnak a kan dawn tukmi hi a ṭha tukmi thil an si cu. Bawipa nawlngaihnak a kan dawn tukmi hi ruahnak ṭha ṭha an si cu. Hmuhning ṭha ṭha an si cu. Cu dawkaw mi vialte nih cun an kaltak khawh lomi si cu. Sihmanhsehlaw kannih cu kannih cu kanmah nih kan hmuhning kha a ṭha bik a timi kan si lo i kanmah kan ruahning kha a ṭha bik kan ti si lo i a ṭha bik kan timi si lo i zohhmanh law cuka zawn ti ahcun tahchunhnak bantukin Hmai hlan ah kan hmai kal ciami hna nun in thazaang van lak dah a ṭha ngaimi cu Samuel kha van zoh hmanh u. Samuel cu Bawipa nih Saul a hlawt tikah Saul aiawhtu dingah amah lung a tongmi David chitu thu ding i a va kal lio ah khan zoh hmanh u. Anih nih cun lenglei na zoh i siangpahrang a si dingmi cu a pumrua a ṭhat hau. A ding dawng a ṭhat i mi vialte hmai ah a cuang khunmi le mi nih upat awk tlak le mi nih leng lei in zei ruangah minung cu leng zoh min si sa khan kha ka zawn te kha zoh man a mawh ve lo cu Samuel kha lei kha ma cu a mawh lo ka ti tikah ka chimnak cu ani nih cun mipi ca i siangpahrang ṭuan ding in khua a ruat cang cu mipi ca thiang rian ṭuan ding cu mipi ca a thim sual si ahcun mipi ca ṭuan ding a thim sual si ahcun pumrua ṭha a hau bak pumrua ṭha hau bak. Asinain Bawipa nih chiti va thuh timi kha mipi siangpahrang ṭuan ding a si lo. Bawipa siangpahrang, Bawipa ca i ṭuan ding ah Bawipa nih a kawl cang cu. Saul kha mipi ca a ṭha men lai cu ko in asinain Bawipa ca ṭha ti lo cu. Bawipa ca ṭha ti lo cu. Cuacun Bawipa nih a thimmi cu Bawipa nih a thimmi cu amah ca i siangpahrang ṭuan ding in a thim cang. Amah ca ṭuan ding in. Cu ruangah Samuel zong nih ai palh sual vemi cu siangpahrang a thim tik khan mipi thinlung a zoh sual si lai cu. Kha tikah cun pumrua lei kha a kal a zoh tikah Bawipa Pathian nih zeidah a ti? A leng in zoh hlah. Kha a leng i na zohmi pa kha cu kei ka hlawt cangmi a si. Cucaah cun nannih nan zohmi le kei ka zohmi ai khat lo. A ti i Samuel lei kap in zoh tikah Minung leikap in zoh tikah khatlei kan chim si ahcun siangpahrang si awk ai tlak lomi David pum le rua le sining zongah lenglei in rum le ra a ngei lomi David kha Pathian nih chiti a thuh. Cucaah nihin ah hopo nih kan chim lengmang mi cu Bawipa cu chunglei a zohtu a si ti kha kan ti lengmang. Cucaah cun na thinlung na chunglei nih khan Bawipa duhnak kha a zuan hnawh taktak maw? Na chunglei nih khan Bawipa duhnak a si awk si, keimah duhnak si awk si lo. Cucaah na tonmi paoh kha kan chim peng ka te. Pathian pennak cun kan tonmi paoh kha Bawipa khuakhannak a si cang caah na tonmi kha nihin na ton lio te ahcun a ṭhami si lem lai lo, na duhmi si lem lai lo. Na duhmi si lem lai lo. Cucaah cun tuan deuh ka chim bantukin duhmi le herhmi kha a rak i dang tuk. Duhmi le herhmi kha a rak i dang tuk. Minung hi kan duhmi a nun kan cawng kho bak lo. Kan herhmi lawng nih nun a kan cawnpiak zungzal. Cucaah ni na kan tonmi thil kan duhmi si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw ni nihin kan tonmi thil tong hlah usih law Pathian cu kan herh hnga lo. Kan lai mu. Nihin kan tonmi thil tong hlah usih law Pathian cu kan herh hnga lo. Cucaah cun Pathian kan herhnak kha kan hngalh peng khawhnak ding caah kan herhmi Pathian cu ai langh peng khawhnak ding caah kan ton ciomi kha kan ton hna. Chim duhmi cu nangmah ṭhawnnak in phisin khawhmi si law Bawipa na herh hnga lo. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan phisin khawh lomi paohpaoh ah khan Bawipa cu kan herh cang caah nihin ni kanmah le i kan phisin khawh lomi thil ah kan phanh kan ton lengmang nak le kan phanh lengmang nak cu Bawipa ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa cu Pathian a si kan hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian cu kan caah Bawipa a si kan hngalh khawh nakhnga ding caah kan Bawipa cu Pathian a si ti le Pathian cu ka Bawipa a si ti kan hngalh khawh nakhnga ding caah Pathian nih a tuahmi kha a tuah lengmang ko. Cu bantuk cu nifatin te kan nunnak ah Bawipa a sunparnak kha kan nun kan langhter khawh nakhnga ding caah hi Pathian bia hi nifatin te a lamkaltu a sinak chungah khan i hren chih lengmang dingmi a si kha ka van langhter duh. Zeicahtiah ti hi tak ṭhiamṭhiam ah hin ti Jesuh nunnak zong cu a langh ve nakhnga hika zawn te zoh hmanh Jesuh nunnak kha a langh ve nakhnga hiti ka chim to lai mu phun nih Pathian bia ai pehtlaih ning te kha thuk deuh van zoh tik duhmi um. Hika zawn ah hin kan tak chungah hin Jesuh thihnak kha kan i ken a ti. Kan i ken a ti i amah leikap tlaihnak kha langhter. Amah leikap i tlaihnak kha langhter. Asinain nih khan zeicahtiah kan tak ṭhiamṭhiam ah hin Jesuh nun cu a langh ve nakhnga a ti cang. Khatlei kan chim si ahcun nangmah nih Jesuh kha va langhter a si lem lo. Jesuh kha amah tin hong lang, amah tin hong lang. Khatlei ka chim si ahcun nangmah kha nai ṭhum tikah Jesuh kha amah tin a lang. Jesuh kha lang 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 ti si lem lo. Nangmah nih langh ding ah thazaang chuah hau lo Jesuh kha. Na belte in nangmah i thlaknak ding caah cun nangmah rian na ngei. Jesuh lang cu amah rian si cang. Khatlei ka chim si ahcun Jesuh cu a tuahmi ah khan amah a lang. A tuahmi ah khan amah a lang. Kannih kan rian cu kanmah i thlak. Jesuh rian cu amah langhter. Amah nih rian a ṭuan tikah, amah kan rinh tikah, Kanmah nih ṭuanvo kan lak te kan thaba tuk. Nihin ah biaknak minung cu kan vale nunremnak ding ah ṭuanvo kan lak. Kan nupi le nunrem ah ṭuanvo kan lak. Kan hawikom rem ah ṭuanvo kan lak. Kan fale nunrem ah ṭuanvo kan lak. Kha ṭuanvo nan lakmi kha nan palh cikcek cang. Bawipa nih ṭuanvo lak an fial hna lo. Bawipa nih hin ṭuanvo lak kan fial bak lo. A nawl ngeitu a kan fialmi si. Asinain kannih nih a nawl ngeih kha i thim loin ṭuanvo kan lak ti kan ba tuk, kan ba tuk, kan ba tuk. Khat ka chim si ahcun nihin ah na kut cung na chiahmi paoh kha na thilrit an si zungzal la na dik poah. Na kut cungah na chiahmi paoh kha na thilrit an si zungzal la. Nihin ah na va kha na kut na chiah si ahcun na thilrit ai cang ko la. Na nupi kha na kut na chiah ahcun na thilrit ai cang bak ko la. Na fa kha na kut na chiah ahcun na thilrit ai cang bak ko la. Cucu nangmah tein thilrit nai khitmi ka si. Cucaah na kut ah na chiah peng caah khan nangmah kut ah minung an i rem kho lo. Nangmah kut ah minung an i thleng kho lo. Cucaah kan kut ah kan chiahmi paohpaoh hi thlen lei, remh lei, ṭhancho lei si loin kanmah ca thilrit an si dih. Kanmah ca thilrit an si dih. Cun kanmah kut ah kan chiahmi paohpaoh hi Satan a tongh khawh dih. Bawipa kut ah kan chiahmi paohpaoh lawng a him kho. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah na nunnak a si zongah, na va nunnak si zongah, na fa nunnak si zongah, Bawipa kut ah na chia maw? Bawipa kut ah na chia maw? A si a bel kan duh. Nihin ah na ruah dingmi a palh lo dingmi ka chim cang la. Nihin minung tampi kan ruahmi a palhmi cu Bawipa kut ah ka chiah cang kan a ṭha colh lai ti nan ruah cu. Bawipa ka chiah colh lai, ka chiah tikah hin ai remh colh lai ti nan mah duh ning in nan mah duh ning a ṭha lai, nan mah duh ning ai remh lai timi kha zumnak ai tel lo. Kan nolh lai. Keimah duh ning in a ṭha lai na timi kha zumnak ai tel lo. Zumnak kan timi cu Bawipa nih a ṭha bik a ti ning in a khuakhan lai. Zumnak kan timi cu Bawipa nih a herh a ti ning in rian a ṭuan lai. Nangmah duh ning sa keimah duh ning si lai lo. Kha a biapi tak. Cucu zumnak in cohlan hrimhrim a hau. Nina minung tampi zumnak kan timi tham cu kanmah duh ning thil a kalmi kha pei kan zumh ko cu. Kanmah duh ning thil a kalmi kha zumh si lo. Kanmah duh ning thil a kalmi kha zumh si lo. Cucaah hika zawn ti ah hin Pathian bia thazaang lak van lak ṭhan tik duhmi cu hika hin atu kan van relmi a ngan pali i a donghnak lei kha van zoh ta u chikat tein khaka khan a tlangpi ah khan zumhnak nun tiah a van langhter i Zumhnak nun ti a van langhter. A tlangpi ah khan a hme 16 kha zoh hmanh u. A hme 16 nan zoh tikah a tlangpi a zumhnak nun ti kha nan van a van nan van hmuh la. Cucaah khan zeiti hi ruangah hin pei ti kan lung a dong bal lonak cu a si cu a ti. Kan lung a dong bal lo a ti kha te. Zei si ruahchannak a ngei zungzal. Kan lung a dong bal lo ee ti. Zia lungdong ha lo zia lungdong ha lo pawl khat in nan ruah. Zeiruangah Bawipa a zum cu, Bawipa a zum cu. Minung kha a zum lo. Minung kha a zum lo. Amah zong ai zum lo. Bawipa kha a zum. Amah zong ai zum lo. Minung hi ka thlen khawh hna lai ti ai zum lo. Bawipa na thlen hna lai ti a zum bak. Cucak ah hin hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Cu zumnak ngei cu lungdong lo si cang cu mu. Zumhnak taktak na chungah a um si ahcun nangmah zumhnak si loin biatak nih an pekmi zumhnak na ngeih ko ahcun a lung a dong lai lo. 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 Kan mihring sinak cu ti duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw ti kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Khatlei kan chim si ahcun hi kan taksa sinak hi zor chin lengmang i kan thlarau ṭhan chin lengmang kha kan thlarau ṭhan chin lengmang khatlei cun Bawipa kan i pehtlaihnak kha ṭhawn chin lengmang. Bawipa kan i pehtlaihnak kha ṭhawn chin lengmang. Khakha a chim duhmi si mah ka zawn ah hin. Kanmah duhnak kha kaltak chin lengmang. Kanmah duhnak kha kaltak chin lengmang. Cucu ṭhan kan timi cu si. Kanmah duhnak kaltak kha cawn. Bawipa duhnak zuan hnawh kha cawn. Cun ati harnak me te caan tawi te kan in mi nih hin ti hi harnak nakin a let tampi a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kha zo tuah u. Hi cun harnak hmete caan tawite, harnak hmete caan tawite. Asinain cu Pathian bia le nihin kan sining ai kalmi um. Harnak hi hmete kan ti lo balin harnak hi a ngan tuk in kan hmuh kannih cu. Cun caan a sau tuk in kan hmuh fawn. Nain Cathiang nih cun harnak hmete caan tawite a ti. Cucu van ruat ta u. Nihin ah hin khat le ka chim si ahcun nun na cawn taktak ahcun nun na cawn taktak si ahcun nun nai rem taktak a si si ahcun na pawngkam i Bawipa nih harnak an pekmi kha a sau na ti lai lo. Na nun a cawng lomi ca cu a sau tuk la. Nun a cawng lomi ca cun sau tuk la. Le cucu nan hngalh bantukin kan thinlung nih a duh lomi caan kan hman ahcun caan a kal kho lo. Kan thinlung nih a duhmi thil kan tuah lo caan kan kan hngal lo. Cucu na thinlung si ko lo maw? Ka chim duhnak nihin ah na tonmi kha nun cawnnak na hman a si ahcun nun cawnnak nih khan na nun kha an thawtter lai caah cu nun cawnnak nih cun na pawng harnak kha an ṭhialter lai lo, an simhter lai lo. Sihmanhsehlaw nun na cawn duh lo ahcun ṭhial cawn na duh bak ko la, ṭhial cawn na duh bak ko la. Nihin ah hin biaknak minung nun a cawng ti lomi cu harnak kha an duh bak lo. A rannak bang ṭhial an duh. A rannak bang ṭhial an duh. Asinain hi bia hi chim ka duh, ka dawtmi unau hna, pennak a lut cangmi vialte hna, ngai u, hi bia hi rak ngai u, an ṭhial piak hna lai lo. An ṭhial piak hrimhrim hna lai lo. Bawipa nawl ngaih nai thim taktak ko ahcun an ṭhial piak lai lo. Bawipa nawl nai thim tak ko si ahcun. Cun Bawipa nawl ngaih nai thimmi kha Pathian nih an cohlan piak taktak ko ahcun Kawl cu a ti hmanh an piuh piak bak ahcun harnak an ṭhial piak lo, an ṭhial piak lo. An ṭhial piak lo. Thla na cam len lai zong an thla cam zong an ṭhial piak fawn lo. Thla na cam len zong ah. Cu bia cu nan thei homa lo, sorry bak si. Zei ruang an ṭhial piak lai lo na hngal maw? Bawipa nih cawnter an duhmi nun na cawn rih ṭung lo. Bawipa nih cawnter an duhmi nun cawn rih ṭung lo si an ṭhial piak la. An ṭhial lai sung tuk la vawlei cung ai sung bik na si la. Bawipa nih an nun an hrawm duhmi nun an hrawm kho ṭung lai lo. Zia ka dawtmi ko nau na Jesuh nih an nun hrawmmi si nan duh lo maw? An nun hrawmmi si nan duh lo maw? Cucu Pathian nan biak hnawhchanmi si lo maw? Cucu nih na zumhnak e nawlngeihnak nih nan kalpi mi cu si ko lo maw zei? A donghnak cu zumhnak le nawlngeih kan ti lengmang mi cu Jesuh nun pei si ko cu. Jesuh nun phan cu pei kan i tim cio ko cu. Vancung phan kan i tim. Ka dawmi ko nau na. Cucu bahal kan duh hna. Atu vanram phan kan i tim. Asiloah Jesuh nun phan. Vanram phan ai timi hna mi van chiat taktak nan si. Vawlei cung mi van chiat taktak nan si. Biaknak minung cu vanram phan in tim cu. Jesuh nun phan i tim loin. Jesuh nun pei thawh ko cu. Nun a thawtnak taktak hi Jesuh a pem ko cu. Annih Mirang mu, Mirang khua a ruat khomi Pathian a hngalmi an si rih lo. Mirang khua a ruat khomi nih cun life is a challenge. An ti le challenge a ummi kha an duh tuk. Challenge kha. Minung hi kan life in challenge a um lo ahcun ti life is so boring an ti. Nunnak hi sullam ngei lo an ti cu. Chim challenge cu harnak si cu. Challenge cu harnak si cu. Minung hi harnak kan ton lo ahcun an ti cu. Pathian bia min si lo ah. Nun a pemmi an si rih cu. Pathian a zum min si rih lo. Nun timi a sullam pemmi cu challenge um lo ahcun ti is boring. Zeihmanh nun sullam ngei lo an ti. A thawtnak um lo ni nun kha. A sihmanhsehlaw dak van ruat deuh hmanh u, van ruat deuh hmanh u. Atu a zoh tuah u law. Thil hi kan duh ding thil kan va kal viar si law, ei le i lawng ti rian peng si law. Te dah sullam ngei hnga. Khuaruah ding zong lo khin. Tuak hmanh u. Sullam ngei lo cu. Sihmanhsehlaw ni ah harnak kan ton lengmang mi kha zeitindah Bawipa in kan phisin la timi Bawipa lei kap i nun cawnnak kan hman tikah cun cu nun kan cawnnak cu dawkaw nun hmual a ngeihter tu si cu. Nan theih ko la atu rianṭuanmi nih tahchunhnak kan lak piak hna mu nan fian ning caah rianṭuanmi hi rianṭuanmi pawl hi zarhkhat chung op man u nan celh la lo inn chung um hmanh u nan celh lo hrimhrim la rian an ṭuan lio cu op nan duh tuk lai nain zarhkhat chung op lo inn chung a ṭhu hmanh u cu tluk inn chung um har cu rian ṭuan let miak nan ti ko la rian ṭuan let miak nan ti ko la biatak te cu cu ka si tak ding mi si ka chimmi kha Zeidah ka chim nak? Nihin ah um sawhsawh nun a cawng to lo nun a cawng ti lomi nun cu pakhat hmanh thawtnak um lo. Pakhat thawtnak um lo. Cucun Pathian pennak a thawtnak a muru taktak cu nun cawnnak ta si cu. Nun cawnnak pakhat. Cucun nun cawn a duhmi thinlung si kha biapi tuk. Nun cawn a duhmi thinlung na ngeih cang hnu ahcun challenge kha pakhat hnu pakhat na zuan hnawh cang la. Challenge pakhat na van tei tikah pakhat tei duhnak thinlung na ngei ṭhan la. Pakhat na van tei ṭhan tikah thazaang na ṭhan le pakhat tei na van ngei ṭhan la. Ka ta khan nun kha hmual a ngei. Kha bantuk challenge kha Jesuh ṭhawnnak in kan tei ṭhan tikah kan tei tikah Pathian sunpan aa lang lengmang mi si. Pathian sunpan aa lang lengmang mi si. Cucaah cun pei hi kan ti kha ti. A taktak ti ahcun ti Nan tonmi harnak le ti Pathian sunparnak a langmi kha nan tah a si si ahcun a ti. Nan tonmi harnak kha chim awk a tlak lo ee ti. Chim awk a tlak lo ee. Pathian sunparnak. Zohhmanh ka dawtmi ko nau hna a sihmanhsehlaw dek. Harnak tlawmpal te na van ton e ti. Bawipa na van in zaangfah i teinak a van in pek i tette na van khan tik i nai lawmhmi kha van zoh hmanh. Bawipa nih an teipiakmi tette nih van khan i nai lawmhnak vialte le na pawngkam a theimi vialte hna nih an hmuhmi lawmhnak kha na harnak na philh tha sela lo. Na harnak na harnak na philh tha sela lo. Nu pawl nan chim tawn, nu pawl nan chim tawn. Kei cu nu ka si lo ca ka pem ve lo. Nau kan pawi hi kan tha ba tuk kan re thei tuk ko nain thakuat chung hin ti. Nau kan van ngeih i kan fate ngandam te a hong chuah i a mui kan hmuh hin cun thlakua chung kan harnak vialte hi philh a si dih ko an ti. Cucu a si ko lai ti ka zum. A si ko lai ti ka zum. Cucu nu nen pem tuk ko lai cu. Zeidah ka chimnak si. Thlakua chung cu a har ko lai cu mu. Asinain voikhat te a hong chuah i na fa mit hmai ti na van hmuhmi nih khan dawkaw na harnak vialte kha an philhter dih ko cu. Hi kan zei a ti? Harnak na ton ko lai. Sihmanhsehlaw ti hi kan cu harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin a ti tikah hika zawn tein hngalh dingmi um. Hi harnak nakin a let tampi a ngan deuhmi a ti. A fawinak cu Pathian sunparnak a hong lang tikah khan Pathian ṭhawnnak a hong lang tikah khan na harnak nakin a ngan tuk cang caah khan Pathian ṭhawnnak a ngan tukmi nih khan kha harnak kha a ngan amah lawng te a um lio ah a ngan tuk ko lai nain Pathian sunparnak a ngan tukmi nih khan a hme tukmi a canter. A hme tukmi a canter. A hme tukmi a canter. Cucu Bible nih chim duhmi si. Nihin ah zoh hmanh u. Harnak na tonmi kha a ngan tuk men ko lai na ton lio ahcun. Bawipa ṭhawnnak in teinak na hmuh tikah tette na van khanmi le nai lawmhnak vialte le mi vialte thazaang an lakmi vialte Pathian sunparnak a ngan tukmi kha tuak man kha conak ding caah cun hi harnak mi ton bak pe hau cu kha ngan tukmi a kan timh piakmi a ngan tukmi amah sunparnak a ngan tukmi amah phuannak Pathian pi a simi nangmah sin i hong langhnak Pathian pi a simi nangmah sin keimah sin i a hong langhnak ding caah cun kha harnak mi te kha tuar a hau ko kha harnak mi te kha tuar a hau ko Sihmanhsehlaw cu harnak hme te kan tei kho le lo cu kan tei kho le lo cu cucu Bawipa ca hme mi te si cu asinain kan chim cang bantukin cu a hme mi te zong cu nihin ah Jesuh na zoh si si ahcun a hme ti a hme ti in hmuh khawh ṭhiamṭhiam si ko. Zei ruang ah hmuh khawh ṭhiamṭhiam a si? Jesuh nih a tuarmi harnak he tahchunh ahcun hme tuk ko cu teh. Jesuh nih a tuarmi harnak he tahchunh ahcun a hme tuk ko cu teh. Jesuh cu a nunnak dihlak tiang pe a tuar cu, vailam cung thihnak tiang pe a tuar cang cu. Kannih cu thihnak ngaingai kan tuar i ṭung lo. Cucaah kan zei ti? Cu bantuk tuar khawhnak kan ngeihnak ding caah cun ti kan i zohchihmi cu a ti hmuh khawhmi thil i si loin hmuh khawh lomi thil tu khi an si. Kan i zohchihmi thil cu hmuh khawhmi kha si loin hmuh khawh lomi thil a ti tikah zeitin nan nan thinlung a um? Hmuh khawh lomi thil cu Pathian khuakhannak Hmuh khawh lomi thil cu Pathian tinhmi. Hmuh khawh lomi cu Jesuh. Ka kha kan pem a hau. Hmuh khawh lomi kan zohchih a ti. A fiang tukmi ka chim la mu. Atu ah na harnak khi zoh law na thin hang ko la. Na lung a dong bak ko la. Nan Jesuh zoh law nai lawm ko la. Jesuh zoh law na hna ngam ko la. Khale kan chim si ahcun vawlei nih a kan tei caan hi vawlei kan zoh bu ah kan tei ko. Bawipa kan zoh tik lawnglawng ah vawlei kan tei khawh. Kan tei khawh timi sullam cu Bawipa ṭhawnnak kha kan cung rian ṭuan caah kanmah tei khawhmi si loin. Cucaah cun hi kan ti te hi kan i zoh chihmi ti tik ah hin teh lai lai biafang si. Kan i zoh chihmi, kan i seh chihmi nifatin te kan zohmi kha nifatin te. Jesuh Khrih cu thlacam caan lawng zoh chihmi si lo cu. Zeizong te ah khan Jesuh zoh a hau cu. Zeizong te ah khan, zeizong te ah khan, zeizong te ah khan, zeizong te ah khan. Zoh hmanh law Peter le Johan kha biakinn i an kal i mizaw an damter lio ah khan Jesuh an zohchihnak a langhnak te ka van chim ta la mu. Jesuh na zohchihnak a langhnak te ka van langhter ka duhmi si. Kha tarawng sa awk hlawk pa nih khan ruahchannak nganpi he thil a van hal hna. A van hal hna mi cu kha phaisa ani cu pawcawmnak ca dingah khan phaisa a hal hna. Asinain Peter le Johan nih cu zeiti kannih cu kan ngeihmi kan in pek la an ti. Kannih cu kan ngeihmi kan in pek la. Ka dawtmi kule ka nau hna, ni na na ngeihmi thil na hngal na hngal maw? Na ngeihmi thil na hngal maw? Na ngeihmi thil na hngalh lo ahcun na hmang kho la lo. Na ngeihmi thil na hngalh lo ahcun na hmang kho lai lo. Kan ngeihmi hngalh a hau cu, hngalh a hau cu. Hngalh lo cu ngah fawn lo cu. Kan ngeihmi hngalh a hau. Kha, cucaah cun annih cu an ngeihmi an hngalh. Kan ngeihmi kan in pek lai. Jesuh min ṭhawnnak in tho lo kal. An ti le Jesuh min ṭhawnnak an ngeihmi kha an hman, an ngeihmi kha an pek, an ngeihmi kha an pek, an ngeihmi kha an pek. Tikah mizeng pa cu tho le kal ko. An tak ti ahcun ti le rawl kha rak herhmi si lo cu. Damnak a rak herh cu. Pathian sunparnak a rak herh cu. Pathian ṭhawnnak a rak herh cu. Nihin ah hin aw, nifatin te na tonmi ah khan Pathian umpinak tu na rak herh cu. Pathian ṭhawnnak tu na rak herh cu. Pathian ṭhawnnak tu na rak herh cu. Na herhmi cu mah kha si cu ka dawtmi ka nau hna. Na pawngkam remh kha a si lo cu. Na pawngkam thil kan herhmi si lo cu. Cucan dakaw Bawipa nih hin kan duhmi a kan tuahpiak cu kan herhmi a kan tuahpiak cu Pathian pennak na um hnu cu fiang tein kan chim la. Pathian pennak na um hnu cu na duhmi a tuah bak la lo Bawipa nih. Na herhmi a tuah lai. Na herhmi a tuah lai. Na herhmi a tuah lai. A sia na herhmi cu na si na hngal maw? Atu nihin na tonmi si ko. Nihin na tonmi ah hin Bawipa ṭhawnnak cu na herhmi si ko. Bawipa ṭhawnnak cu cucu an pek ko, hman a hau ko. A si ni ah teh atu Johan le Peter kong ah khan bia va hal ṭhan kan duh mi hna um. Van ruat ṭhan ti ka duh. Kha Jesuh min ṭhawnnak cu an ngei. Hmang hna hlah sulaw teh. Hmang hna hlah sulaw teh. Zeitindah Pathian sunparnak langh khawh la? Zeitindah Pathian sunparnak a langh khawh la? Kan ngeihmi cu kan hman tik lawng ah pei hmual an ngeih cu. Kan ngeihmi cu kan hman tik lawng ah pei hmual a ngeih cu. Nihin ah Pathian fa na sinak cu na hman lo ah santlai. Hmang tuah ca, hmang tuah ca. Dawtnak na ngeihmi cu na hman lo ah santlai. Ngaihthiamnak Bawipa nih an, an pekmi ngaihthiamnak cu hmang, hmang tuah ca. Ya, khoika dah vawlei cil in nan si? Vawlei ceunak nan si timi bia cu khaka dah um ne khua a tlin ne lai. Vawlei ci te nan si, vawlei ceunak nan si a timi cu khoika dah kan ceunak kan langhter lai. A muihnak a pei ceunak cu har herh cu. A al lomi nu pei va al ca hau cang cu, alnak ding caah nun hrawmh cu pei a hau cu. Cucaah cun ni nain na ngeihmi Jesuh nun cu na hrawm khawh ne lo ahcun Jesuh nun ka ngei tiah kan i phorhlawtmi zei santlai hnga kan hman khawh ṭung lo ahcun zei santlai hnga. Hmurka phorhlawt zei a hmual a ngei. Hmurka in ka si ti cu hmurka zei dah sullam ngei. Hmurka in chim thiam zei dah sullam ngei. Nun i kan hman khawh ṭung lo ah lamkaltu pawl cu lamkaltu sinak cu hmurka in si lo. Nun in a si. Nun in. Ya, kan Bawipa Jesuh nih pei ti kha khoika man rak kal hlah u. Ka pa sin ka kal lai i ka pa sin bawmtu Thiang Thlarau kan thlah piak hna lai. Cu hnu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sin a phanh tikah vawlei khuazakip ah ka tette nan si lai. Ka tette nan si lai. Tette si kha nan pemh ko lai cu. Tette timi cu a si hngalhpitu tinak hngalhpitu. Khatlei kan chim si ahcun langhtertu. Khatlei kan chim si ahcun hmuhtertu, hmuhtertu kan nun ah Jesuh hmuhter. Kan nun ah Pathian fa sinak kha hmuhter. Zeiruang an hmuh khawh lo caah, annih an hmuh khawh lo caah. Jesuh kha Jesuh kha thi le sa hrimhrim in vawlei ah hmuhter kha kannih a kan fialmi si. Kha hi ka chim la mu. Jesuh cu a rak ra i a rak ra i vawlei ah a pa kha a langhter. A pa sinak kha nawl a ngeihnak in a chunglei nawl a ngeihnak in a pa sinak kha a langhter. Pathian kha an hmuh khawh Jesuh ah. Cucaah cun dawkaw Philip nih bia chim zong a ti kha. Philip nih bia a ti kha. Philip, na hmu kho rih lo maw? Ka pa le keimah cu pakhat kan si. Keimah hi ka pa chung ummi ka si i ka pa zong hi ka chung a um ve. Pakhat kan si a ti. Pakhat kan si. Ka dawtmi kunau hna, lamkaltu si timi cu Jesuh he pakhat si a si cu. Jesuh he pakhat si a si cu. Cucaah nang le kei cu Jesuh nih a nun a kan hrawmh caah cu Jesuh nun cun pa sinak a langh cang caah khan Cathiang timi cu Jesuh cu hmuh khawh lomi Pathian mui a si ti cu. Cucaah hitin ka chim tawn lai mu, Pathian fale cu hmuh khawh lomi Pathian mui kan si. Tiah teh. Pennak fale cu hmuh khawh lomi Pathian mui kan si tiah teh. A si ah teh cu hmuh khawh lomi Pathian mui kan sinak cu kan hmurka maw kan langhter lai kan nun ah. Jesuh nih teh Pathian fa a sinak kha a hmurka maw a langhter a nun ah. A nun ah. Ka dawtmi kunau hna, nihin nan nun hi Jesuh nun in tahchunh maw? Tahchunh a hau cu. Tahchunh a hau. Na tonmi vialte kha Jesuh a tonmi hi tah hmanh, tah a hau cu, tah a hau cu. Zeiruangah Jesuh thawng dawk Pathian fa na si ve cang cu. Jesuh hnu na zulh cang caah khan Jesuh tonmi na ton ve a hau cu. A herh cu. Na ruah ning i palh hlah ti ka duhmi um. Zeitindah Jesuh hnu ka zul na ti cuahmah lio ah Jesuh tonmi kha ka ton awk a si lo na ti khawh. A si bia kan hal ṭhan la. Hi vawlei cungah khan kan Bawipa Jesuh kha thangṭhatnak le upatnak le conglawmhnak maw a ton deuh? Serhsatnak le congoihnak a ton deuh? Cucu zaangfahnak tein man ruat deuh ti ka duh. Nihin ah zei ruang ah dah Pathian fa a si ai timi hna nih Jesuh kan i a zul ai timi hna nih hin vawlei dawt le vawlei conglawmh le vawlei duh mi si hi kan kan i ruahchan khawh. Kei ka lung a fiang bak lo. Kei minung tampi ka lung nan fiang lo. Jesuh hnu ka zul ti cuahmah i minung thangṭhat le minung hlawt nan duh pengmi cu kei ka lung a fiang bak lo. Biatak te si. Nihin ah hin minung hlor le minung thangṭhat duh ning law biatak chim kho dia lo. Biahmaan lawng te ka chim ko la minung duh ning in. Khrihsal ka si hnga lo. Khrihsal pakhat man ka si hnga lo. Cunglei thlahmi ka si hnga lo. Cucaah cun ni na hin tanglei lamkaltu na si, cunglei lamkaltu. Cunglei thlahmi nih cunglei bia kan chim. Tanglei lamkaltu a simi nih tanglei bia kan chim ve. Tuan deuh ka chim cang kha. Na ral na venmi hi minung maw an si maw? Bawipa ral na ven. Ralven timi cu Bawipa ngaihchiatnak, Bawipa lunglawmhnak tinak kha. Bawipa lunglawmhnak le Bawipa ngaihchiatnak kha maw biapi na chiah? Asiloah minung lunglawmhnak le minung ngaihchiatnak dah biapi na chiah? Bawipa lawmhter maw nai zuam? Minung lawmhter. Bawipa ngaihchiat na ṭih maw? Asiloah minung ngaihchiat na ṭih? Bawipa huat maw na ṭih? Minung huat. Bawipa hlawt maw na ṭih? Minung hlawt. Biaknak minung nih cun minung hlawt an ṭih. Bawipa hlawt an ngamh deuh. Biaknak minung nih cun minung uar an duh deuh Bawipa uar nakin. Vawlei minung nih cun biaknak minung nih cun Bawipa dirpi nakin minung dirpi an duh deuh. Bawipa thangṭhat nakin minung thangṭhat an duh deuh. Cucu vawlei cung a ṭihnung takmi cu si. Cucu Khrih lamkaltu si lonak a langhter. Cucu lamkaltu an si lonak a langhter. Cucu lamkaltu nun a si lo. Cucaah cun nihin ah ka langhter duhmi cu Khrih lamkaltu na si si ahcun nai zoh chih dingmi kha Jesuh a si peng a hau. Jesuh a si pe Jesuh nai zoh chihnak kha na thazaang si ding si. Ka nolh lai. Jesuh nai zoh chihnak kha na thazaang a si ding si. Na thazaang. Bawipa nih an hngalhpimi kha a biapi deuh. Ka chim zungzal kha Nihin ni ah hin na tonmi kha a biapi bik lo, na sinah Bawipa a ummi kha a biapi deuh. Cucu David thinlung zong a si. David nih zei a ti? Siangpahrang pi a si ko nain a zaam kha a fa a fapa Absalom sinin a hrial thluahmah kha a hrial thluahmah kha a phak cu David bantuk ngai kan tong lo cu. A fapa Absalom nih thah a duh cu, a ṭhutdan cu a duh cu, a siangpahrang sinak chuah a timh cu. Nain David nih a doh lo kha, a zamtak kha, a zamtak kha. Tuak hmanh u, tuak hmanh u. Zeiti kha lio ah khan a thuk bikmi muihnak horkuang chungah ka kal ko lai. A poi lo. A thuk bikmi muihnak chung horkuang um kha a poi lo, a biapi lo. A biapimi cu Bawipa, nangmah na ka umpimi hi a biapi, a ti. Cucu hmuh khawhnak thlarau mit var cu mak kha si. Thlarau mit var cu mak kha si. Bia kan duh, bal kan duhmi um. Nifatin nunnak hi na thinlung a langmi hi atu lenglei na tuarmi maw a lang asiloah chunglei in Bawipa nih an umpinak dah na hmuh deuh. Na hmuh deuh. A biapi tuk. Biapi tuk. Chunglei in Bawipa an umpinak kha na hmuh peng ko ahcun Bawipa ka sin a ṭhu peng, Bawipa ka sin a dir peng, Bawipa ka sin a kal peng ko ti kha na hngalh ko ahcun A si bia hal khan khan ṭhan kan duh. Bawipa cu khoika dah Bawipa umpinak cu a langh khun a hau. Khoika dah Bawipa cu kan hlam khun tawn. Khoika dah Bawipa cu kan herh khun tawn. Kan herh zungzal ko e, herh cu kan herh zungzal ko e. Sihmanhsehlaw minung nih khoika dah kan hmuh khawh bik Pathian hi. Minung hi khoika dah Pathian kan minung nih hin minung nih hin khoika dah Pathian kan hmuh khawh bik. Harnak pe kan hmuh khawh bik ko cu Bawipa hi. Harnak pe Bawipa kan hmuh khawh bik ko cu nangmah le keimah nih. Hi hi tin chim nan co nan cohlang kho hnga maw mu? Ah, nawlngaih na van pem thluahmah na van pemh thluahmah tikah cun harnak lawng a si ti loin nifatin te ah Bawipa na hmuh khawh i cu na hmuh khawhnak ah cun thazaang na lak i nai lawmh khawh peng ahcun harnak ton kha a har theng lo. A hau theng lo. Asinain belte hin harnak lawng ah Bawipa na hmuh khawh cun harnak ton kha na herh peng rih. Na herh peng rih. Na herh peng rih. Na herh peng rih. Zeiruangah Bawipa nih harnak ton kha a kan duh piak bikmi si lo i a kan duh piakmi cu amah hawikomhnak chungah thukpi ka hlan kha a duhmi si ko. Na harnak hi a sei sa lo cu. A tak ti ahcun harnak kan tonmi a Bawipa nih a kan duh piak tuk ti duh hlah. Ya, hiti ka chim la mu. Nan fale harnak ton cun nan duh ṭung lo man nih. Asinain an nun remnak ding a si ahcun tong ko hna seh nan ti ko cu teh. An nun remnak ding a si ahcun a si ah harnak tong lo an rawk thluahmah hna seh cu nan duh deuh. Harnak an va ton i an remmi. Cucu harnak nan ruang si lo cu an nun remh nan duh ca tu ah khan dawk a si ko cu. Harnak tawn khan nan nan duh piakmi si lo nain nun remhnak ding ahcun a herh tawn caah a herhmi an tonmi khan i lawm ko. Cucu harnak an nan lawmhmi si lo. Nun a remhmi ah khan i lawmhmi si. Ka chim duhmi cu nihin ah na harnak i lawm kan ti lo. I lawm kan ti lo. Nain cu harnak nih a chuahpi dingmi harnak nih Bawipa an neihter dingmi harnak nih Bawipa an tonter dingmi tu kha zohchih in i lawmh kha a si. I ruahchannak i lawmh kha a si. Cucaah kan zei ti kannih nih kan i zohchihmi cu ti hmuh khawhmi thil i si loin hmuh khawh lomi thil tu kha an si ti. Hmuh khawh lomi thil tu kha an si. Kan i zohchihmi, kan i zohchihmi, kan i zohchihmi cu lamkaltu nun, cucu lamkaltu nun. Lamkaltu nun cu hmuh khawhmi kha zoh si lo, hmuh khawh lomi kha zoh a si. Fawinak ka chim lai, minung kha zoh si lo, kan pawngkam kha zoh si lo, chunglei a kan hruaitu Bawipa kha zoh si, chunglei a kan hruaitu Bawipa kha zoh si. Nihin TL Joshua atu suilam tiang suimilam caan tiang ka kal khawhmi hi mah kha si si. Nihin tiang ka kal khawhmi kha cu ṭhawnnak cu si. Cu biathli kan chim hna. Kei cu kaa zohchihmi cu minung an si lo. Minung nih zeitin an ka ruah hnga, minung nih zeitin an ka hmuh hnga timi hi ka zoh lo hrimhrim. Zoh ning law mi, mi duh ning in bia ka chim hnga i minung nih an ka ṭhangṭhat tuk cang la. Minung nih an ka conglawmh tuk cang la. Asinain zei ruangah dah minung nih an ka conglawmh lo? A cheu a cheu evangelical hoi le pawl cu khi zei ki tala hrut ngai in bia ka chim mi minung nih an chim ṭhin an an tha tho tuk an nuam tuk an nuam tuk mi nih he an ka ṭhuat mi kha an nuam tuk hrut ngai in bia ka chim mi kha hrut ngai in bia ka chim mi kha zei ah an mu kho lo an mu kho lo Minung huat hi minung huat hi a duh tuk ti an ka ruah. Bawipa nawl kai thimmi kan pem lo. Bawipa nawl kai thim ruang i minung huat ka tonmi khan pem ti lo. Kan pem ti lo. Cucu minung uartu nih thim deuh i minung cheukhat cu minung duh ning in bia an chim. Minung san uar ko hna, an hlorh ko hna, an cawisan ko hna la. Asinain a dongh tiang an kalpi kho hna lai maw? Nina Jesuh na zei ti? Kei cu Alpha le Omega ka si ti. A hramthawk zong si donghnak zong ka si ti. Kan chim cia Jesuh na kal lo na dong kho la lo. Jesuh na kal lo na dong kho la lo. Jesuh he lawng na dong kho la. Cucaah cun a hramthawk zong Jesuh si hau, a donghnak zong Jesuh si hau. A biapi tuk. Atu minung tampi hi Jesuh nih thawk anmah in an dong. Kan lai mu. Evangelist vialte hi Jesuh nih thawk dih. Nain minung thil lawng an dong. Minung tampi cu. Atu ka chim ngam rih la. Atu Evangelist minthang pawl hi zo zilzel hna u. A dong tiang nawl ngeih kan zuan hna lo si ahcun minung an dong la. Amah khan bak. Amah khan bak. Minung nih an uar tuk hna caah khan ṭih a nung tuk la. An min than tuk caah ṭih nung tuk la. Minung uar he ṭih a nung kho tuk dawtmi kunau hna. Minung uar he ṭih a nung kho tuk. Minung uar kha ṭih a nung kho tuk ral ngan bik a si. Minung cawisan kha ṭih a nung tuk ral ngan bik a si. Cucu ral a si ti khi na pemh lo i hawi nai ser sual na thi cang. Minung thangṭhatnak hlorhnak kha ral a si ti na pemh lo i hawi na ruah sual si ahcun nai duh la le kha he khan na thi la. Amah khan ka chim ngam. Atu na hmu kho ria lo. Na hmu kho ria lo. Na hmu kho caan phan te la. Cuka cun vawlei cung evangelist minthang vialte an thihnak cu si. Cucaah an min cu thang ko cu. Asinain an thi cu. Minthan tuk lio ah thi khawh a si hoi. Minthan tuk lio ah mi nih uar tuk lio ah thi khawh a si hoi. Kha nan fiang lai ti ka zum. Atu ah biaknak ah nan rak um bal. Biaknak in nan rak i pumpek tuk lio ah khan mi nih uar tuk ko hna lo maw? Oh. Nain thlarau na rak thi ko lo maw? Thlarau na rak thi bak ko lo maw? Bawipa nawl ngeihnak na thi bak ko lo maw? Na theih ko kha nangmah nih. Bawipa duhnak na rak kal tak riangmang i minung duhnak na zuan hnawh tikah minung nih thangṭhat an uar tuk nain Khrih na rak thi ko lo maw? Ka kha si ko. Cucaah nina Jesuh te a si si a Jesuh te. Hi vawlei mi hna nih vawlei mi hna cu ka ti ah khan cu a niam tuk rih. Farasi pawl phung i cawnpiaktu ṭhaṭha nih Jesuh kha an rak zomhtaih, an rak serset le kha lio ah a pa thinlung a nung ko lo maw? Minung thinlung a thi ko na pa thinlung a nung ko lo maw? Kha lio te te a pa duhnak kal tak silo minung duhning bia chim silo kha Farasi vialte le phungbia cawnpiak an hlorh la le an upat lai i a pa thi ko hnga lo maw? Tuak manu. Kha pei si cu. Kha pei si cu. Ziah kan nu ka chim cang kha ta. Nina hi vawlei cung kan um sihmanhsehlaw hi vawlei ral do ning ral kan do lo. Kan ti ka ti cang kha te. Hi vawlei kan um ko. Sihmanhsehlaw hi vawlei kal ning kal mi kal ding mi kha Bawipa na kan set mi si lo. Bawipa na kan duh piak mi si lo. Zeiruang ah hi vawlei mi kan si lo caah a si ni a bia kan hal la mu nan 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 okay nan nan nak ta chun nak sok lak lai mu. Atu Laimi kan si. Laimi kan si America kan nung. Le tu America kan um ko na Lai nun kan nung ko lo maw? Oh, Lai nun pe kan nun ko he kan ei mi zong Lai rawl bak. Oh. Kha a si ne ate. Cu cu a si kho ko cu te hi a si kho ko ne hi te. A si ne ate. Vancung rammi kan si. Van rammi Pathian fale kan si cang. I vawlei ah kan um. A si ate van nun in nun ngah ko hnga lo maw ka hin. Van nun in. Van nung a nung dingmi kan si cu. Cu kan identity si cu. Kan identity si cu. Na identity. Nihin nihin Laimi nihin Laimi kan identity cu kan Lai thil thuam si. A bik in nu kha nan zual. Ah, nu kha cu ah, nan Lai thil khi a ka chim tuk cang i a zo zong ka huam ti lo. Rak ka ngaithiam u. Biakinn cu fashion show pianak ah nan hman cang le hlarem po ah Lai thil a paw thar rep zungzal kum khat a voi nga rem le Lai thil voi ngai thlen lenglei nan ṭam le Pathian hla nan sakmi pakhat man sullam ngei ti lo nan thinlung kha thil a kal dih thil hruk nan buai deuh kan hla a nung lai maw ti nan buai lo Kan hla Pathian sunparnak co lai bu nan buai bak lo. Kan hla nih mi a thleng lai bu nan buai bak lo. Kan hla nih Pathian sunparnak pe lai nan buai bak lo. Cudah cun zei bantuk lai thil thla kan hruk la le kan i khah viar khawh la le kan i dawh la le nan timi kha minung lungton minung i zuam Pathian lungton Pathian lai thil a kher lo. Pathian zeihmanh na rel lo nan lai thil kha. Asinain nan upat tuk. Nan upat tuk, nan ṭihzah tuk, ṭih a nung tukmi um. Atu cu nan siasal ah nan hman cang. Nan siasal ah nan hman cang. Nan upat tuknak ah Pathian nakin biapi nan chiah cang caah a lai thil va ngeih le hruk cu a sualmi si lo. Asinain Pathian nakin nan upat deuh cang. Pathian nakin nan sunhsak deuh cang caah cucu kan nu le pawl lai thil kha nan Pathian a si ee ti ka chim ka duh. Nan Pathian. Nan Pathian. Nan i ralrin lo si ahcun nan thi diam cang. Nun ṭhan nan hau. Nan i ralrin lo ahcun. Cucu Laimi nih kan identity kan timi cu si. Kan identity. Ngakchia kan si ti. Lente kan i celh ti. Hmm. Thilhruk te hna identity chiah cu a mak tuk cu. Kan identity taktak cu chunglei um cu. Chunglei ah. Kan identity tak cu chunglei um cu. Cu cang lang ta dumi cu mah ka zawn ah hin Pathian fale hna kan identity kha hngalh a hau. Dawtnak kan ngeihmi, ngaihthiam nun kan ngeihmi, toidor nun kan ngeihmi kha kan identity tak cu si. Cu na identity na langhter lo ahcun zeitindah Pathian cu an hmuh khawh lai na nun ah? Zeitindah Pathian fa na sinak cu an cohlan khawh la? Na hmurka a si ṭung lo. Biaknak minung pawl cu kan hmurka hi kan identity kan ser cu kan nun si loin kan nun si loin. Cucaah hika zeiti kan i zohchihmi cu ti hmuh khawh lomi thil a si ee ti hmuh khawh lomi thil. Kan nih Laimi cu hmuh khawhmi thil kan i zohchih cu hmuh khawhmi thil kan i zohchih. Hmuh khawh lomi thil tu kha kan i zohchih. Hika hin zoh hmanh ti hmuh khawhmi thil cu caan tawi te lawng a nguh ee a ti. Caan tawi te lawng a nguh hmuh khawhmi thil cu. Bil a si. Na hmuh khawhmi cu atu na harnak na hmuh khawhmi si cu. Kha caan tawi te lawng nguh ti tu na harnak kha. Caan tawi te lawng nguh ti. Na har na har biak na mu. Na harnak kha a zuat in ma zuat na duh. A tei tei na duh. Minung tampi cu harnak khan nan zuat cu a zuat in harnak cu harnak zuat cu nan pem maw? Harnak a zuami cu ho den si ti si ahcun harnak cu nun a cawng lomi an si. Harnak cu nun a cawng lomi kha harnak a zuami an si. Harnak zuat cu a ngah lo. Zawtnak zong kha zuan zual hlah u. Nun cawng law a kal ko la mah tein. Nun a cawn lo caah kal duh lo sa ko cu. Nun a cawn ti lo caah khan harnak kha a um peng ko la, um peng ko la, a zuat in na zuat cang cu. Zeidah ka chim nu zaka zawn ah hin hmuh khawhmi thil cu ci caan tawi te lawng hmu e ti harnak cu hmuh khawhmi si cu caan tawi te lawng hmu ti caan tawi te lawng. Sihmanhsehlaw ti hmuh khawh lomi thil cu zungzal in hmun e a ti. Hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Hmuh khawh lo Pathian umpinak cu zungzal ca an si. Hmuh khawh lomi Pathian umpinak cu zungzal ca an si. Ka dawtmi kunau hna, nihin ah hin Bawipa nih Pathian pennak i a ummi a fale hna laksawng a ngan bikmi a kan pekmi cu amah a kan umpinak a si. Thluachuah vialte lakah a ngan bikmi cu amah umpinak a si. Amah umpinak hi. Zia hla kan sak ko te Bawipa hi um ṭi a nuam kan ti ko te. Bawipa hi um ṭi a nuam. Cucaah tuzing ah hi bia bia tongter ka duh. Tuzing van langhter ka duhmi cu Khrih lamkaltu kan si. Khrih lamkaltu kan si. Nifatin te Jesuh thihnak ai ken dingmi, nifatin te Jesuh thawhṭhannak kha ai ken zungzal dingmi kan nun ah hin harnak tlawmpal te kan inmi chungah Pathian sunparnak nganpi a langhter dingmi kan si. Cucaah tuzing ah kan zaten thazaang hlah dik duhmi cu na identity kha ahodah ka si ti ka philh hlah. Ahodah ka si, ahodah ka si timi ka philh hlah. Na sinak kha langhter, na sinak kha langhter. Na pawngkam nih hna hnawh hlah seh. Na pawngkam nih na sinak kha hna hnawh hlah seh. Na pawngkam tu nih na sinak kha hmu hna seh. Hmu hna seh. Mah khakha a biapi mi si ee. Cucu Pathian sunparnak si ti kha van langhter ka duhmi si. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah pek cang caah kan Pathian min thangṭha ko seh.